Республика Правительствин премьер-министрӗ вара Куславкка районӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме пуҫтарнӑ канашлӑва хутшӑннисӗр пуҫне Иван Моторин пенси фончӗн ҫӗнӗ ҫуртне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех кивелсе ҫитнӗ район больницине кӗрсе курчӗ, ҫӗнӗ хваттер илекенсене ҫӑра уҫҫисем пачӗ. Куславккари больница республикӑри чи ваттисенчен пӗри. Ҫулӗпе кӑна мар, ҫурт-йӗрпе те. Кунта иртнӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче тыткӑна лекнӗ нимӗҫсене сиплекен госпиталь вырнаҫнӑ пулнӑ. Паян ҫак сыватмӑшӑн пӗлтерӗшӗ ӳснӗ май, мӗншӗн тесен Куславкка ҫумӗпе федераци автоҫулӗ иртет-ҫке-ха, ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетмешкӗн вӑхӑт ҫитнӗ. Пирвайхи утӑмсем тунӑ. Хирурги уйрӑмӗн реанимаци пайне йӗркене кӗртнӗ, йышӑну уйрӑмне ҫӗнӗ оборудованипе пуянлатнӑ, УЗИ аппарачӗ туяннӑ, рентген кабинечӗ пирки те манман. Ҫапах та тумалли, ӗҫлемелли те пайтах. Куратӑр пуль, мӗнле юхӑнса кайнӑ-ҫке-ха Куславкка больници. Иван Моторин премьер-министр май килнӗ таран сыватмӑша йӗркене кӗртмешкӗн укҫа-тенкӗпе пулӑшмашкӑн шантарчӗ. Пенси фончӗн вырӑнти уйрӑмӗшӗн вара ҫавнашкал хуйхӑ ҫук. Вӑл савӑнӑҫ лару-тӑрура шутсӑр чаплӑ ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ. Иван Моторин ҫав ятпа унӑн ӗҫченӗсене ӑшпиллӗн саламларӗ. Пенси фончӗ малашне тата канлӗрех условисенче пире ватлӑхра тивекен укҫа-тенке тӗрӗс шутлама пултарасса шанас килет. Ҫывӑх кунсенче хулари завод поселокӗнче пурӑнакансемшӗн те савӑнӑҫ ҫитӗ. Ку тӑрӑхра юлашки 50 ҫулта нимӗнле ҫурт тавраш та туман тет иккен. Халӑха пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫармалли программа туллин ӗҫлесе кайсан кӑна лав вырӑнтан тапраннӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗ хваттерсене пурӗ пӗтӗмпе 170 ҫемье ытла куҫмалла. Ҫак ҫӗнӗ ҫуртра 30 хваттер. Иван Моторин нумайччен кӗтнӗ ҫӑра уҫҫисене, тӑлӑх ҫамрӑксене тата юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа черетре тӑнисене тыттарчӗ. Телей пӳрнисен хушшинче Сусловсен ҫемйи те пур. 25 ҫул кӗтмешкӗн тивнӗ вӗсен хваттер черетӗнче тертленсе. Унчченхи хваттерӗ вӗсен калӑпӑшӗпе халь илнипе пӗр пекрех пулсан та ҫынни ҫиннех ӗнтӗ вӑл, теҫҫӗ Сусловсем кӑмӑллӑн. Эпир ку таранччен баракра пурӑннӑ, 25 ҫул пурӑннӑ баракра. Халь пире 25 ровно 25 ҫул ҫитсен пире пачӗҫ акӑ ҫӗнӗ хӑтлӑх хваттер. Эпӗ питӗ пысӑк тав туса каласшӑн. Самый пысӑк спасибо, конечно, кам ку ҫак кермене туса лартнӑ строительсене. Питӗ пысӑк тав вӗсене. Чун-чӗререн асӑне сӗнетӗп малалла та ҫав пек чипер хӑтлӑх ҫуртсем туса пама пире Куславкка халӑхӗсене пирӗн ыйтусене тивӗҫтерсе пыччӑр. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле вара халӑхпа пуҫтарӑнсах сӳтсе яврӗҫ, малашлӑх пирки канашларӗҫ, ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртрӗҫ. Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Республика.